Nash. Digon o le o flaen Ben Nash. Pŵl tu allan iddo fo. Pŵl yn neud y rhediad tu fewn. Na chi bas. Pŵl, cyfle am groesiad i'r canol, mae'n dod! Ac mae'r bel yn diweddu yng nghefn y rhwyd. Jack Kenny rhwydo ei chweched gol am y tymor. Chris Owens. Rhys Hughes tu mewn efo. Kenny sydd yn y canol. Owens at Hughes. Hughes. Hughes ar ergyd, ond o honna bell heibio'r nod gan Rhys Hughes. Owens a Rhys Hughes sefyll dros y gic. Rhys Hughes efo'i droed dde. Arberdiad da gan Schwarzer yn y gol. Yr ergyd gan Rhys Hughes yn crymanu tuag at gornel ucha'r rhwyd, ond Schwarzer oedd ar draws wneud yr arbediad. Pas allan gan Radcliffe i Nash. Nash i fyny tuag at Kenny. Kenny, bel i mewn tuag at Woodcock. Woodcock ar ergyd. Heibio'r postyn. Pas na, canfod Noah Edwards. Bradley. Bradley, mewn. Ar ei droed chwith, ond yr ergyd syth at Julian Schwarzer. Gwaith da gan y golwr. Marriott i chwipio hon i mewn. Tuag at y canol mae'n mynd. Cael ei chlirio gan Smith. Martin, ond colli meddiant. Marriott, Bale yn tasgu oedd ar ben. Craig Williams, cyrraedd Ben Nash ar y postyn pella. Ergyd Nash cael ei arbed yn wych gan Schwarzer yn y gol. Dyna chi arbediad gan y golwr. Robbie Evans. Cyfle am ergyd rwan gan Evans. Yr ergyd heibio'r postyn. Y cyfle'n disgyn i Robbie Evans. A Radcliffe ar draws y gol. Yn digon hapus i weld honna mynd heibio'r postyn.